N'obu Rusiro Primary School erikushangwa omu kyaro munonga, beitu omu bibuuzo by'ekyamushanju tebuzire kukora gye nikwo ekubaasa kwihayo abaana 22 omu gureedi y'okubanza kandi abandi 30 bakaizire omu yakabiri. Ninsiima abashomesa abatushomiise bataireho amaani gaabo ngu tukahika nkaitwe abaana ba Rusobo Primary School. Nshemereirwe munonga ahabw'ebigyezo byangye ebisohweire ahabwa aggregate musanzu, nimanya ngu zibaire zitanguhi. Bishopu w'abarokore ah'eishomero eri, obwo ari n'abashomesa basiimire gavumenti ahabw'omuganda muhango ogu erikuha amashomero omu kwegyesa abeegi. Kwonka na gavumenti ekizimbe eky'enyima aha eki waareeba niyo yaatukwatiireho okukiteekaho n'okukishakaara kandi batwire nibatuyamba munonga nambwenu twine library aha. Mugyende mutubeere etaara nungi kandi nk'oku naaba naabagambiire abamwe ninza kubashabira bursaries Kuba nitumanya performance yanyu. Aha niho abazaire bashabiirwe okwongyerayo abaana baabo omu by'obwegyese. Mbwenu batakoma aho, bongyere okushoma, bongyere kugira emicwe mirungi kandi bongyere nabwe okutaho omutima okuheza emishomo yaabo. Gashakwa Sheikh Abdulatif.